Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini cars here. Now I put some water. Okay, I bring one and shake it in water strongly. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check ឡានបាទពិនិត្យឡានបាទយើងកាយឡានចេញពីត្រង់ឡានធំហើយនេះគឺជាប្រភេទ logistic truck បាទប្រភេទឡានដឹកជញ្ជូនហើយបងប្អូនបានឃើញ you can see a yellow container បាទនេះគឺជាប្រភេទ container បាទប្រភេទ container ពណ៌លឿងបាទ now check next one Yellow super motorbike បាទប្រភេទម៉ូតូធំពណ៌លឿងបាទនេះគឺអែមខ្លាំងមែនតើបាទម៉ូតូមួយនេះបាទកង់វាធំល្អ Let's move to the next one បាទឥឡូវយើង check next one A mini short airplane អ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទយន្តហោះតូច A mini short airplane Let's move to the next one Shake it before I show you បាទនេះគឺជាប្រភេទ super car អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ super car orange color បាទជាមួយនឹងពណ៌ទឹកក្រូចបាទ Now check the next one I have to put some water shake it បាទនេះគឺជាប្រភេទម៉ូតូប៉ូលីសពណ៌សអ្នកទាំងអស់គ្នា A police motorbike white color Let's go to the next one. A mini short police car. បាទឡានប៉ូលីសតូច Okay, let's go to the next one. Four wheels motorbike. Four wheels motorbike. នេះគឺជាប្រភេទម៉ូតូកង់4ដែលយើងជិះនៅ resort បាទ You can see This one at resort or mountain បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងអាចឃើញម៉ូតូហ្នឹងនៅតាម resort ក៏ដូចជានៅតាមភ្នំបាទ super car បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺ super car បាទពណ៌មកវិញគឺ cute បាទ cute super car Let's move to the next one Super motorbike បាទនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទបាទម៉ូតូធំបាទម៉ូតូធំធម្មតាម៉ូតូធំកង់2ប៉ុន្តែនេះគេដាក់កង់4ដើម្បីឲ្យយើងដាក់លើតុក៏បានបាទយើងដាក់បញ្ឈរវាអត់ដួលណា Everyone I should finish my video right now but before I finish I want to know you love it or not If you love my video please let me know by comment like and especially click a subscribe button to show me your feeling. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy every time, everywhere. Thank you for watching. See you next time.